עס האלט מען דא דף ד' עמוד ב' אמר מר. יא, so נעכטן האבן מיר געלערנט רב'ס שיטה. רב איז געקומען מיט א באמבע חידוש דא, אז מנחת העומר, יא, דאס ווערט נישט אויסגערעכנט אין די משנה אזא זאך. משנה זאגט אין general אלע מנחות, חוץ פון מנחת חטאת און מנחת, מנחת קנאות און מנחת חטאת איז זענען כשר שלא לשמה, זאגט ער אז מנחת העומר איז אויך פסול שלא לשמה, אפילו עס ווערט נישט אויסגערעכנט אין די משנה, געהאט אפאר תירוצים פארוואס עס ווערט נישט אויסגערעכנט אין די משנה, יא? so וואס איז די סברא דא? אז מנחת העומר וויבאלד ס'איז א מכשיר, וויבאלד ס'קומט זאגן, אונז גיימיר שוין זען אביסל מער detail, יא, but די idea איז אזוי, אז וויבאלד די גאנצע point פון די מנחת העומר איז מתיר צו זיין צו קענען עסן חדש, און יעצט דו זאגסט מיך אז ס'איז שלא עלו לבעלים שם חובה אז איך קען נישט עסן חדש, so ס'קומט אויס אז די מנחה האט גארנישט געטון, די גאנצע קרבן האט גארנישט געטון, ממילא איז עס איז עס פסול אינגאנצן. וואס הייסט פסול אינגאנצן? ס'דא צוויי זאכן וואס איז א חילוק צו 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 די מנחה איז כשר אדער פסול. איינס, צו איך קען מקטיר זיין די קומץ אויף די מזבח, אויב ס'איז כשר קען איך מקטיר זיין די קומץ אויב ס'איז פסול קען איך נישט מקטיר זיין די קומץ, און נאכדעם קען צו איך קען עסן די שיריים, יא, אלע מנחות עס איך, חוץ א מנחת פון א כהן, אבער אלע מנחות עס איך, איז די שאלה צו איך קען עסן די שיריים, אה? so דא, פיין, איך זאג, ניין, so ס'איז דא כשר און לא עלו לבעלים שם חובה. וואס מיינט כשר, יא? ס'איז דא, so רב זאגט אז ס'איז ביידע. אז רב זאגט אז ס'איז פסול און, so אין general, ביי סתם, זאגט דאך רב ביי סתם א מנחה קען איך זאגן אז ס'איז כשר ולא עלו לבעלים שם חובה. דא, לא עלו לבעלים שם חובה מיינט אז איך האב נישט מתיר געווען די עומר. קומט אויס די גאנצע קרבן האט גארנישט געטון, נישטא קיין נדבה פון מנחת העומר, ממילא איז די גאנצע קרבן פסול. איז נישטא קיין, איך קען נישט עסן די שיריים און איך קען נישט מקטיר זיין די קומץ. יא. זאגט רב נאך א זאך, אז ממילא אויב אזוי, איך גיי שוין extend ן די די חידוש, און עס נוצן אויך אויף אשם מצורע און אשם נזיר, וואס אשם מצורע און אשם נזיר איז נישט רעגולער קרבנות וואס זענען plain קומען אלס כפרה, וואס קומען זיי? זיי קומען מכשיר זיין אז די נזיר זאל קענען טרינקען וויין, קומען מכשיר זיין אז די מצורע זאל קענען אריינקומען אין די מחנה, איז ממילא איז אויב ס'איז שלא לשמה זאגסטו לא עלו לבעלים שם חובה, לא עלו לבעלים שם חובה האט עס נישט אויפגעטון די קרבן וואס דארף אויפצוטון, איז די גאנצע קרבן פסול. יא, א נייע חידוש. סתם אזוי האבן אונז געלערנט אז אשם שלא לשמה איז כשר ולא לבעלים שם חובה. זאגט דאך רב אז ס'איז דא צוויי קרבנות פון די אשמות, יא ס'איז דא נאך אשם גזילות און אשם מעילות, דאס איז דאן טאקע כשר שלא לשמה, ווייל דארט איז נישט קיין מכשיר. אבער דא וויבאלד ס'איז א מכשיר איז עס, וויבאלד ס'איז לא עלו לבעלים שם חובה האט עס נישט אויפגעטון וואס די קרבן דארף אויפטון איז די גאנצע קרבן פסול. אמר מר. וכן אתה אומר באשם נזיר ואשם מצורע, דאס איז געווען אז חידוש ששחטו שלא לשמה פסולין, הואיל ובא להכשיר ולא הכשיר. תנן, אונז האבן געלערנט כל הזבחים ששחטו שלא לשמה כשרים, אלא שעלו לבעלים שם חובה, חוץ מפסח וחטאת, ואם איתא ליתני נמי חוץ מאשם נזיר ואשם מצורע, דבעו להכשיר ולא הכשירו. די זעלבע קשיא האבן געהאט אויף מנחות, ס'איז דא אויף זבחים, אז עס האבן געלערנט אין מסכת זבחים אז אלע זבחים זענען כשר חוץ פון חטאת און פסח, so אשם איז כשר. זאגט די גמרא, ניין, כיוון דאיכא אשם גזילות ואשם נזילות לכפרה אתיא לא פסיקא ליה, און ממילא האט ער נישט געוואלט מאכן די חילוק, ער האט נישט געוואלט זאגן א general דאס אז אשם איז איז עס זיין כשר, ווייל ווייל אשם איז זיין פסול, ווייל ס'איז דא אשם, ס'איז דא אשם וואס זענען כשר, און אשם וואס זענען פסול, ממילא איז איז האט ער עס נישט אויסגערעכנט. פרעגט די גמרא, מאי שנא אשם נזיר ואשם מצורע דבעו להכשיר ולא הכשירו, הני נמי בעו לכפרה ולא כיפר. נאכאמאל, וויאזוי ארבעט די גאנצע זאך לא עלו לבעלים שם חובה? זאגסט מיך אז וואס? אז ער ברענגט א קרבן חטאת, אה נישט א קרבן חטאת, ער ברענגט א קרבן אשם, אשם אשם גזילות אדער אשם מעילות, יא? ער ברענגט א קרבן לכפרה, יא? און וואס זאגסטו? אז לא עלו לבעלים שם חובה. און עס איז אבער כשר. פארוואס? ער האט זיך געברענגט פאר כפרה, עס האט נישט אויפגעטון די כפרה, פונקט אזוי ווי דו זאגסט ביי אשם נזיר און אשם מצורע, אז עס איז געקומען אויפצוטון עפעס, און עס האט נישט אויפגעטון, זאגסטו אז די גאנצע קרבן איז פסול, די אשם גזילה אשם איז אויך געקומען אויפצוטון עפעס, געקומען אויפצוטון א כפרה, און עס האט נישט אויפגעטון די כפרה ווייל עס איז לא עלה לבעלים שם חובה, זאל די גאנצע קרבן זיין פסול. אמר רבי ירמי' מצינו שחילק הכתוב בין מכפרין ובין מכשירים, ס'איז דא א חילוק צווישן מכפרין און מכשירים, מכפרין אית ביה דאיתא לאחר מיתה, מכשירין לית ביה דאיתא לאחר מיתה. לאמיר קודם לערנען די ראיה, נאכדעם עס אויסרעדן אביסל. תנן, אונז האבן געלערנט, האשה שהביא חטאתה ומתה, אשה יולדת, דארף ברענגען א חטאת מיט אן עולה. יא? זאל ברענגען צוויי פייגלעך. און זי האט געברענגט א חטאת, און זי איז געשטארבן. זי האט נאכנישט געברענגט די עולה. יבואו יורשין עולתה דארפן זיי ברענגען די עולה. אויב זי האט געברענגט עולתה ומתה און זי איז געשטארבן, יא, לא יבואו יורשין חטאתה ברענגט מען נישט די חטאת. יא, איז דא ביי אשה יולדת איז פארקערט, די חטאת איז די מכפר, די חטאת איז, די עולה איז די מכפר און די חטאת איז די מכשיר. יא, איז ס'איז אביסל complicated וויאזוי איך לערן עס ארויס. תוס' האט עס דא? נישט ווי איך האב עס געזען. יא. יא, כפנים. געדענק נישט פון ווי מ'לערנט עס ארויס אז אז די חטאת איז, על כל פנים אבער דא איז די חטאת די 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 חטאת איז די מכשיר, okay so יעצט לאמיר זען וואס איז געשען דא. אז זי אז זי איז געשטארבן, די עולה קען איך ברענגען לאחר מיתה. פארוואס קען איך ברענגען די עולה לאחר מיתה? ווייל די עולה איז די מכפר. יא, זעה איך אז דא כפרה לאחר מיתה, ס'איז נישט כפרה לאחר מיתה, איך קען ברענגען די קרבן אפילו ס'ברענגט נישט, די חידוש איז אזוי, פארוואס ארבעט דאס, יא, עס הייסט, לאמיר צונעמען אביסל, די גמרא גייט זאגן, איך וויל ברענגען א ראיה צווישן מכשרין און מכפרין אז וואס? וואס איז די ראיה וואס איך וויל ברענגען? אז מכשרין שלא לשמה עט עס זיין פסול, מכפרין שלא לשמה עט עס זיין כשר, יא? דאס הייסט, שלא עלו בעלים שם חובה, לא עלו בעלים שם חובה און ס'זאל זיין כשר, און לא עלו בעלים שם חובה ס'זאל זיין פסול. ברענג איך א ראיה אז וואס? אז מכשרין מכפרין נאך מיתה, אז איך זעה מכשרין ברענג איך נישט נאך מיתה, מכפרין ברענג איך יא נאך מיתה, וואס איז די קשר? לכאורה איז די זעלבע סברא, די ווארט איז אז די זעלבע סברה. פארוואס קען איך ברענגען א מכפר נאך מיתה? ווייל די כפרה קרבן קען איך ברענגען אפילו ווען ס'טוט נישט אויף די כפרה וואס דארף אויפצוטון, די פרוי לעבט שוין נישט דארף שוין נישט קיין כפרה, יא? איז די די כפרה העלפט נישט, און פון דעסטוועגן נאך ברענג איך די קרבן. די מכשיר, וויבאלד עס איז שוין נישטא קיין מכשיר, קיין פרוי וואס איך דארף מכשיר זיין, קען איך שוין נישט ברענגען די קרבן. so זעה איך אז וואס אז די ווארט איז אז די קרבן פון כפרה ארבעט אפילו ווען ס'ברענגט נישט קיין כפרה, און די קרבן פון מכשיר ארבעט נישט ווען ס'דארף ווען ס'ברענגט נישט קיין מכשיר. יא, די חילוק האט ער געמאכט. אזוי ווי ביי די פרוי זעה איך אז ווען די דארף ברענגען די עולה, וואס די עולה איז א מכפר, קען איך עס ברענגען שפעטער נאך זי איז געשטארבען, איז די זעלבע זאך ביי אשם גזילות און אשם מעילות, קען איך ברענגען אפילו ס'שאפט נישט קיין כפרה. פארוואס שאפט עס נישט קיין כפרה האט זי געטון שלא לשמה. יא, פון דעסטוועגן נאך קען איך ברענגען די קרבן ווייל די קרבן איז כשר. ס'טוט דאך נישט די כפרה דארף איבערמאכן די קרבן. און וויבאלד איך זעה אז די חטאת ביי א פרוי קען איך נישט ברענגען נאך מיתה, פארוואס? ווייל ס'איז א מכשיר, יא? און וויבאלד ס'איז א מכשיר איז שוין נישט שייך די גאנצע קרבן, די זעלבע זאך ביי אשם גזיל, אשם מעילות, נישט אשם מעילות, אשם מצורע און אשם נזיר, ווען די גאנצע קרבן איז א מכשיר און איך קען נישט טון די מכשיר ווייל ס'איז געווען שלא לשמה, לא עלו בעלים לשם חובה, קען איך נישט ברענגען די גאנצע קרבן. פרעגט די גמרא. נאר רב גייט ווערן whatever עס גייט זיין עס גייט האבן אסאך קשיות אויף רב. מיתיבי מתקיף מתקיף רב יהודה בריה דרב שמעון בן פזי מכשירין נמי מי לית ביה דאתי לאחר מיתה כ'קען דיך טרעפן מכשירים וואס קומען יא לאחר מיתה און again וואס איז די point אז אויב ס'קומען מכשירים לאחר מיתה מיינט אז איך קען ברענגען די קרבן אפילו ווען ס'טוט נישט אויף די הכשר. והתנן אונז האבן געלערנט המפריש מעות לנזירותו לא נהנין ולא מועלין מפני שראוין לבוא כולן שלמים, so א נזיר דארף ברענגען דריי קרבנות, א חטאת, א עולה מיט א שלמים, א נזיר טמא דארף אויך ברענגען אן אשם, יא, אבער א נזיר טהור ער ענדיגט זיין נזירות, ער האט געמאכט א נזירות אין דרייסיג טעג, נאך דרייסיג טעג דארף ער, וויל ער וויל ווערן אויס נזיר, דארף ער ברענגען דריי קרבנות, א חטאת, א עולה מיט א שלמים. יעצט וואס איז געשען, דער נזיר האט מפריש געווען געלט, און ער האט געזאגט אז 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 די געלט גייט זיין פאר מיין קרבנות, און ער איז געשטארבן, און איך ווייס נישט וואס טון מיט די געלט. געשטארבן? וואס האט מען אים געהארגעט? נישט געשטארבן, ווייסט וואס, okay, נישט געשטארבן. יא, ממש מוז נזירות, לא נהנה ולא מעלה, איך טאר נישט נהנה זיין פון די געלט ווייל ס'איז הקדש געלט, אבער ס'איז נישט קיין מעילה, פארוואס איז נישט קיין מעילה? ווייל ווייל די אלע, כ'קען נוצן די גאנצע געלט, ער האט ממש גענומען, ער זאגט די געלט גייט גיין פאר מיינע קרבנות, יא, so ער מוז נישט נוצן די גאנצע געלט פאר זיינע קרבנות, ער קען נוצן, ער קען נעמען די גאנצע געלט און קויפן נאר א שלמים, און צולייגן נאך געלט צו קויפן א עולה מיט א חטאת. so וויבאלד די גאנצע געלט קען גיין פאר שלמים, א שלמים איז מען נישט מועל, יא, ווייל שלמים איז קדשים קלים, און ביז ווילאנג ביז נאר די נאר נאכדעם וואס ס'ווערט קדשי קדשים, די די חלק וואס גייט אויף די מזבח, דאס איז מען מועל, אבער די חלק וואס איז קדשים קלים וואס די וואס נארמאל וואס מענטשן עסן, קען מען נישט קען נישט זיין קיין מעילה, so קדשים קלים איז נישטא קיין מעילה אויף די חלקים, so ווילאנג איך ברענג נישט די קרבן איז נישטא קיין מעילה בכלל, so די גאנצע געלט technically קען איך נוצן פאר שלמים, און ממילא קען איך נישט מועל זיין אויף די געלט, איך טו אין נהנה ווייל ס'איז הקדש געלט, אבער לא אין מועל. אבער וואס איז געשען, און פון א שלום וכאילו שלמים, מת, אה דא איז ער געשטארבן, והיה לו מעות סתומין, און ער איז געשטארבן, און ס'איז געבליבן געלט, און איך ווייס נישט וואס די געלט איז פאר. יא? דאס הייסט ס'איז פאר זיינע קרבנות, אבער ער האט נישט געזאגט אז אז דאס איז פאר עולה דאס איז פאר שלמים דאס איז דאס, יפלו לנדבה זאל ס'גיין נדבה מ'זאל ברענגען דערפון די עולה, יא? מפורשין, אויב אזוי, אויב ער האט גענומען געלט, ער האט געמאכט דריי בינטלעך פון געלט, דאס איז פאר די עולה, דאס איז פאר די חטאת, דאס איז פאר די שלמים, יעצט קען איך שוין נישט אריינווארפן די גאנצע זאך אין נדבה, ווייל ס'איז דא דא געלט וואס איז וואס ס'קען זיין ס'גייט פאר חטאת, א חטאת קען מיך נישט מפורשין, דמי חטאת יוליך לים המלח, איך קען גארנישט טון מיט דעם, לא נהנין ולא מעלין, דמי עולה יביא בהן עולה. מעלה בהן איז דא געהעריגע מעילה. וואס? סתומים מיינט אז עס איז דא געלט, ער האט נישט געזאגט פאר וועלכעס פארוואס. ניין, קיינער ווייסט נישט, ער האט אויך נישט געזאגט, ער ווייסט אויך נישט, ווען ער ווייסט איז א פראבלעם. וועגן דעם קען איך נעמען די גאנצע געלט און מאכן דערפון עולת נדבה, נישט קיין פראבלעם, יא, ווייל ס'קען זיין אז די גאנצע געלט וואלט איך געקענט נוצן פאר אן עולה, אבער דא וואס די חלק וואס איז חטאת געלט קען איך נישט נוצן פאר אן עולת נדבה, ממילא דארף די חלק חטאת געלט דארף איך ארויס דארף איך יוליך ים המלח, די עולה געלט קען איך ברענגען אן עולה. שלמים יביא בהן שלמים ונאכלין ליום אחד ואין טעונין לחם. יא, איז די שלמים, סתם א קדשים קלים קען איך עסן שני ימים ולילה, און דא איז א געהעריגע שלמים, אבער וויבאלד ס'קומט פון א שלמים פון א נזיר, א שלמים פון א נזיר קען איך נאר עסן ליום ולילה, ס'איז אנדערש, יא? so, האט עס א דין פון א שלמים פון א נזיר, איך קען עס נאר עסן ליום ולילה. פרעגט די גמרא, ועולה ושלמים דנזיר דמכשירים נינהו? ווער ס'איז יא, די כהנים, anybody. אדער ווער ס'ברענגט די יורשים I guess, ס'איז די יורשים מסתם, קען עס עסן. יא, איז וואס איז געשען אזוי? יעצט איז איז עולה מיט שלמים, די נזיר דמכשירים נינהו, יא ווייל ווייל אזוי קען די נזיר ווערן א קען טרינקען וויין, דאס איז די מכשיר, יא, צום גאט די נזיר דמכשירים נינהו, אויבן האבן זיי געהאט די אשם נזיר וואס איז א מכשיר, דאס איז פאר א נזיר טמא, דא רעד איך פון א נזיר טהור וואס איז אויך א מכשיר. די חטאת האב איך געדארפט ארויסווארפן. ער דארף, ער דארף, again, דער, דער, ער איז געשטארבן. ער איז געשטארבן. but די ווארט איז אז די, די קרבנות זענען מכשירים, די חטאת איז אויך א מכשיר בעצם. ער האט, ער דארף נישט קיין כפרה, די נזיר דארף נישט קיין כפרה, נישט געטון קיין חטא. דאס איז צו רייצן מן היין, די גמרא נעמט עס, נוצט עס נאר אלס א, אלס א, ס'איז מער אזא אגדתא גמרא, צו רייצן מן היין איז עס א חטא, וועגן דעם רופט עס די תורה א חטא, but ס'איז נישט, ס'איז נישט עכט א חטא, יא? ס'איז, כ'קען נישט הייסן קיין חטאת, ס'איז נישט קיין עכטע חטאת. so די אלע דריי זענען, זענען, ברענגט נישט קיין כפרה, דארף נישט קיין כפרה, דאס איז זיכער. so אין דעם ס'זענען מכשירים. זענען מכשירים, די קרבנות זענען מכשירים, פארקערט גראדע דער רמבן האלט אז די חטא איז אז ער הערט אויף זיין נזירות. יא? עפעס אזוי, איך מיין אזוי, whatever, נישט זיכער. אמר רב אמר רב ירמי', לאמיר צוהערן א הכשר קביעה, פיין, okay, על כל פנים, זעה איך דא אז וואס? אז איך האב דא מכשירים, די עולה מיט די שלמים זענען מכשירים, וואס מאכן די קרבן די נזיר זאל קענען ווייטער, יא, זאל קענען טרינקען וויין, און איך זאג אז וואס? אז עס קומט לאחר מיתה, די נזיר איז געשטארבען, און איך ברענג די קרבן, פאסירט דאך גארנישט, די קרבן איז נישט מכשיר גארנישט. יא? ווייל איך קען נישט מכשירים, פון דעסטוועגן דאך קען איך עס ברענגען. זעה איך אויס אז עס איז דא מכשירים אן דעם וואס זאל אויפטון די הכשר. די קרבן קען איך ווייטער ברענגען. so פארוואס די זעלבע זאך ביי ש די זעלבע זאך ביי די אשם נזיר און די אשם מצורע זאל איך אויך קענען ברענגען אפילו ס'שאפט נישט קיין הכשר, אבער איך זאל טון שלא לשמה. וואויל אשם דנזיר מכשירים נינהו וכסה לאחר מיתה, אמר רב פפא הכי קאמר רבי ירמי' לא מצינו הכשר קביעה דבא לאחר מיתה, ודנזיר הכשר שאינו קביע, דאמר מר, גילח על אחד משלושתן, יצא, איינער פון די דריי איז א יוצא געווען, פשט איז אז בעצם קיין איינער פון די דריי קרבנות אליינס, ס'איז נישט די דריי קרבנות מוז נישט זיין any, קיינער פון די דריי קרבנות איז נישט דאס וואס איז די מכשיר, any פון די דריי קענען זיין א מכשיר. יא, ס'איז נישט איך דארף ברענגען אלע דריי קרבנות, איך דארף ברענגען אלע דריי קרבנות, אבער גלייך נאך געברענגט any פון די דריי קרבנות איז ער שוין, קען ער זיך שוין שערן, ס'איז נישט נישט לכתחילה, אבער אויב האט ער זיך געשוירן איז גוט, יא, so ס'קומט אויס אז ס'איז נישט קיין הכשר הכשר קביע, so אבער די אשם פון די נזיר איז א הכשר קביע, ער מוז ברענגען די אשם, און די חטאת מיט די מיט די מיט די די נישט די יא די חטאת פון די יולדת, דאס איז די מכשיר, נישט די עולה. יא איך ס'איז נישט ס'איז נאר איין קרבן, so דארט ווי ס'איז דא איין קרבן זאג איך אז וואס והכשר קביע איז נישט דא לאחר מיתה, און ממילא אז ס'נישט דא לאחר מיתה איז אויך נישט דא שלא לשמה, אבער הכשר שאינו קביע איז טאקע דא לאחר מיתה so דאס איז נישט קיין קשיא אויף אונז. נאר מה גילך איך איך משאש יוצא וויי. מיתיבי. יא, מיתיבי, יעצט האבן מיר געלערנט א אפענע ברייתא, אשם מצורע, שנשחט, הא? אשם מצורע שנשחט שלא לשמו, או שלא ניתן מדמו על גבי בהונות, הרי זה עולה לגבי מזבח, וטעון נסכים וצריך אשם אחר להכשירו, ער דארף ברענגען נאך א אשם ווייל ס'איז שלא לשמו, אבער על כל פנים, וואס זאגט וואס זאגט די ברייתא דא קלאר? אשם מצורע שנשחט שלא לשמו, וואס איז לויט רב? לויט רב איז דאס פסול, און וואס זאגט די ברייתא? עולה לגבי מזבח, איך לייג עס אויפן מזבח, ס'איז זייער א אפענע קשיא אויף רב. זאגט די גמרא תיובתא דרב, א קשיא אויף רב, און ממילא, די גמרא זאגט דער רב איז אפגעפרעגט, but תוס' איז גלייך מציין אז וואס, ווי ענטפערט רב, וואס ענטפערט די גמרא אייביג? רב תניא פליג, רב קען זיך, רב דארף זיך נישט דערשרעקן פון א ברייתא, רב דארף זיך נישט דערשרעקן פון א משנה אויך נישט, רב קען זיך קריגן technically. אבער ס'איז אמאל וואס די גמרא זאגט תיובתא דרב, אמאל זאגט רב תניא פליג, ס'איז נישט קלאר ווען ווען אזוי ווען אזוי. פיין, זאגט די גמרא ווייטער, אונז האבן געהאט א שיטה פון רב, גיימיר צוגיין צו די מנחה. די שיטה, רב האט געזאגט אז מנחת העומר, וויבאלד מנחת העומר איז א מכשיר אז מ'זאל קענען עסן חדש, און איך האב געזאגט אז וואס, אז אויב איך טוה שלא לשמה, האט עס נישט אויפגעטון, יא, ס'איז טאקע די אשם מצורע און די אשם נזיר געווארן אפגעפרעגט, אבער די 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 מנחת העומר לאו דווקא, מסתם אויך, whatever. ס'מוז נישט זיין די מנחת העומר איז אפגעפרעגט. יא? איז ער האלט, הרב האלט אז מנחת העומר, די גאנצע מנחה איז פסול. אבער איך זאג נישט שלא לשמה, אפילו סתם א מנחה שלא לשמה איז כשר, די מנחת העומר שלא לשמה איז פסול. זאגט רב שמעון בן לקיש זאגט א נייע חידוש, ער קריגט זיך מיט רב, אבער מנחת העומר שקמצה שלא לשמה, כשרה, ושיריה אין נאכלין. ער צוטיילט עס. ס'דא צוויי זאכן האבן אונז גערעדט, וואס מיינט אז ס'איז כשר א מנחה און ס'איז פסול א מנחה? ס'דא צוויי חלקים דא. איינס אז מ'קען מקטיר זיין די קומץ אויף די מזבח, און איינס אז די די מ'קען עסן די שיריים. יא? so זאגט רב שלוק זיך צוטייל עס. די ס'איז כשר לגבי מקטיר זיין די קומץ אויף די מזבח, אבער שיריה אין נאכלין. פארוואס? ווייל ס'האט נישט אויפגעטון די חדש. ס'האט נישט אויפגעטון די היתר פון עסן חדש. so איך דארף נאך ברענגען א נייע עד שתביא מנחת העומר אחרת ותתירנה. ס'איז נישט בעצם א פסול אין די מנחה. די מנחה איז כשר. די reason פארוואס איך קען נישט עסן די שיריים איז א technical reason ווייל ס'איז נאך חדש. איך האב נאך קיינמאל נישט מתיר געווען די חדש. ווייל דאס האט נישט אויפגעטון ווייל ס'איז געווען שלא לשמה. ס'איז לא עלה בעלמא לשם חובה. איך דארף ברענגען נאך א מנחת העומר. יעצט קען איך עסן חדש, יעצט קען איך שוין עסן די שיריים פון די ערשטע מנחת העומר וואס איך האב געברענגט. זאגט די גמרא, מקריב היכי קרבה, וויאזוי בין עס מקריב? so לאמיר צוטיילן א second. ווען ווען איך בין מקריב, ווען איך בין מקריב, so איין second, היכי קרבה, ממשקה ישראל, מן המותר לישראל, ס'איז דא א פסוק אין יחזקאל, פון דעם לערנט מען ארויס אז א קרבן דארף זיין מן המותר לישראל, א זאך וואס א איד מעג עסן, מעג מען לייגן אויף די מזבח, אויף באלד אויף עמוד ב' שבת וועט מען זיין, רעדן מער באריכות פון די אויף די כלל, יא? אבער על כל פנים, די ווארט איז אז ס'מוז זיין מותר פאר א איד צו עסן, חדש איז אסור צו עסן. so, ווען איך ברענג לכתחילה די מנחת העומר די ערשטע מאל, איז אויך אסור צו עסן, יא? so אונז גיימיר זען מארגן, whatever, אונז גיימיר זען די גמרא שפעטער רעדט דערוועגן, אז דאס איז די מצוות שבכך, אזוי אזוי איז מתיר די חדש. הע? אה, ס'איז גיטו וידו בן כאחד, זייער גוט, אזוי אזוי זענען זיי שוין מסביר טאקע, גיטו וידו בן כאחד. ממשקה ישראל מיינט אז עס דארף זיין א זאך, ס'איז א פסוק אין יחזקאל. יא, עס שטייט, לאמיר זען די פסוק, ותאכל מן הצאן ומן המסיים ממשקה ישראל למנחה לעולה לשלמים. וואס איז ממשקה ישראל? זאגט אזא זאך ממיתו מיתה בפיך, א איד קען עס דארף קענען עסן, עס דארף זיין כשר. so, די חוץ אז דו זאגסט אז עס גוט ווי מגחת, אבער דא, אויף דעם מנחת העומר קען איך נישט זאגן גוט ווי מגחת, פארוואס? ווייל דאס איז נישט כשר פאר מנחה, פאר חדש, איך דארף ברענגען נאך איינס. so וויאזוי קען איך מקריב זיין די קומץ? היכי גבי משקה סומא מיט ישראל, אמר רב אדא בר אהבה, כסבר ריש לקיש, אין מחיצת זמן לבוא ביום, וויבאלד איך גיי היינט נאך ברענגען די צווייטע מנחה, און און זאג איך נישט אז ס'איז אז ס'איז א פראבלעם יעצט מיט משקה, באלד גיי איך עס קענען עסן, אז באלד גיי איך עס קענען עסן הייסט נישט קיין מחיצת זמן. ס'הייסט בעצם וואס איז די פסול אין די מנחת העומר? נישט די פסול איז נישט אזוי ווייט חדש, ווייל חדש גייט ווערן מותר היינט, יא? נאר די פסול איז אז יעצט קען איך נאכנישט עסן חדש, גייט זיין שפעטער, סאיז א מחיצת זמן, מחיצת זמן, אין מחיצת זמן בו ביום, נאר א טאג שפעטער, נאר א זאך וואס איך דארף ווארטן א טאג, איז איז דאס, אבער איך דארף נישט ווארטן קיין טאג, גייט נישט קיין מחיצת זמן, וואס? נישט נאר מחיצת זמן, ווען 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 וואלט מאכן, ברענגסט א בהמה קענסט נישט עסן א חי, ווען דו שעכטסט עס ווערט עס כשר. okay. דאס קענסטו אויך נישט יעצט עסן ווייל דו האסט נישט געברענגט קיין עומר. כ'האב דיך יא, איך גיי דיך אבער באלד ברענגען עומר. איך פארשטיי, ס'איז א חסרון, ס'איז אלס א חסרון פון די reason פארוואס איך קען עס יעצט נישט עסן איז plain אלס מחיצת זמן, ווייל איך גיי באלד ברענגען די עומר, איך גיי היינט עס קענען עסן, ס'קען נישט זיין א, ס'איז נישט קיין פסול פון היינט. הע? חדש ווערט מותר היינט. חדש ווערט מותר היינט. ווען איך ברענג די קרבן גיי איך עס יא קענען עסן. so דאס איז, איך קען עס נישט עסן אלס מחיצת זמן. אלס עס איז נישט די צייט יעצט געקומען, נאכנישט געקומען די צייט עס עסן. ווען גייט קומען די צייט עס עסן? גלייך נאך איך ברענג די קרבן. נאכאמאל, א טאג פארדעם איז אויך אסור אלס מחיצת זמן. ווייל ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, יא? די חדש א גאנצע צייט אסור, די איסור פון חדש איז מחיצת זמן. ס'פעלט נישט נאך א whatever, דא, יא, ס'איז סתם אזוי. ביסט גוט מדגיש גראדע, ווייל ווייל ס'איז א גרויסע חידוש דא, אז איך זאג מחיצת זמן ביי אן עבודה. דו פרעגסט גוט, די ראשונים זענען עס מדגיש, אז דא איז א חידוש, יא, דא איז א חידוש פון סתם אזוי ווען איך זאג אין מחיצת זמן בו ביום, איז א זאך אזוי ווי שפעטער אין די טאג גייט עס ווערן automatically מותר, נישט איך דארף ברענגען נאך א מנחה. יא, דא דארף איך ברענגען נאך א מנחה, דא איז א חידוש, דא איז א שטערקערע חידוש מחיצת זמן. זיי ארבעטן צוזאמען. יא, דעמאלטס. די זעלבע ווארט, מותר בפיך און קען עסן, עס קומט צוזאמען. א second וואס קען עס עסן איז מותר בפיך. פארוואס? יא. so דעמאלטס דעמאלטס קען איך שוין ארויפלייגן. ממשקה ישראל מיינט מותר בפיך מיינט אז דארף עס יעצט קענען עסן. יא. על כל פנים לאמיר גיין ווייטער. ס'איז אבער א גוטע הדגשה, יא, האסט גוט געזאגט. אמר רב אדא. אמר רב אדא בר אהבה, כסבור שוק שם חזמן בו ביום. מותיב רב אדא בריה דרב יצחק, יש, ס'איז דא א משנה, יש בעופות שאין במנחות, יש במנחות שאין בעופות. ס'איז א חילוק צווישן עופות און מנחות, א חומרות וואס איז דא ביי עופות און וואס איז דא ביי מנחות. יש בעופות וואס? שהעופות באים בנדבה שניים, איך קען ברענגען צוויי מענטשן צוזאמען קען איך ברענגען א עוף. א עוף, אבער מנחה קען איך נישט ברענגען צוויי מענטשן צוזאמען, נאר איין מענטש, יא, נישטא קיין שותפות ביי מנחות. מחוסר כפרה, און עופות איז דא ביי מחוסר כפרה, דאס הייסט אז אב וילדות ברענגען אב, ברענגען עופות צו זיין, צו ווערן, צו ווערן מותר. די די לעצטע, יא, דאס הייסט עס דארף זיין א טבול יום, און טבול יום איז מחוסר כפרה, וואס די כפרה זיי ברענגען איז אן עוף וואס מען ברענגט, א מנחה נישטא קיין מנחה וואס איז מחוסר כפרה, נישטא אזא זאך. והתירו מכלל איסורן. בקודש, וואס איז די היתר מכלל איסורן בקודש? סתם אזוי ווען איך מאך מליקה אויף אן עוף, ווערט די גאנצע עוף א טריפה, און אין בית מקדש ווען איך מאך מליקה אויף א עוף איז עס א כשר'ע עבודה. יא, so זאג איך אז וואס? והיתר מכלל איסורן בקודש. מה שאין כן ביי מנחות איז נישט דא אזא זאך פון היתר מכלל איסורן בקודש. פרעגט די גמרא, ויש מנ, איין second, קודם ויש מנחות שהמנחות טעונות כלי, מנחה דארף א כלי, די עוף מאכט מען מליקה מיט די פינגערס so ס'איז נישטא קיין כלי, יא, ותנופה, מנחה דארף תנופה, ס'איז נישטא קיין והגשה, איך לייג עס צו צום מזבח, און און וישנו בציבור כביחיד, ס'דא מנחות פון וואס זענען בציבור, ביי עופות איז נישטא אזא זאך פון א עוף וואס איז א ציבור. פיין. מה שאין כן בעופות, פיין. ואם איתא במנחות נמי משכחת לה דהתירו מכלל איסורן בקודש, שמעני מנחת העומר, כיוון די מיין מנחת העומר, אז וואס? אז אויב לויט ריש לקיש, אויב כ'האב געמאכט א מנחה שלא לשמה, זאג איך אז וואס איז די מנחה דארף ווארטן פאר די נעקסטע מנחה, יא, איז און איך קען מקטיר זיין די קומץ, אפילו עס איז מותר, עס איז נישט קיין מין מותר בפיך, זע איך חדש איז אסור, יא, און לגבי די בית המקדש קען איך עס מקטיר זיין. יא? so נאכאמאל, ס'איז גייט מען גלייך פרעגן די קש די תירוץ די גמרא ענטפערט, גייט אונז גלייך איינפאלן, יא? יעצט האבן זיי יעצט געענטפערט, כיוון דאין מחוסר זמן לבו ביום לאו איסורא איז וויבאלד איך זאג אז איך גיי באלד ברענגען די עומר איז קען איך עס מאכן מזבח הייסט נישט קיין איסור, so ס'איז נישט קיין מותר, ס'איז נישט דא א נייע זאך וואס איז אסור בקודש, וואס אסור בהדיוט ווערט מותר בקודש, ס'איז בכלל נישט אסור ווייל ס'גייט זיין, יעצט איז עס אסור טאקע אבער אין מחוסר זמן לבו ביום הייסט נישט קיין איסור. מתיב רב ששת פרעגט אזוי, הקדים מתן שמן למתן דם, ביי מצורע איז דא זייער א specific סדר וויאזוי איך דארף מאכן די גאנצע וויאזוי איך בין מתיר די מצורע, יא ס'דארף ברענגען קרבנות מיט שמן מיט דם און שפריצן, מ'מאכט הזאות און מ'לייגט אויף די בהונות, מ'לייגט אויף זיין פינגער, יא, איז איז די גמרא זאגט אז דארף לייגן, די תורה זאגט אז דארף לייגן די שמן על מקום דם, יא על מקום דם האשם יתן השמן, ס'איז זיכער וואס אז קודם דארף איך לייגן די דם און נאכדעם לייג איך די שמן. זאגט די גמרא, וואס איז געשען אויב כ'האב געלייגט קודם די שמן און נאכדעם די דם? הקדים מתן שמן למתן דם, ימלאנו שמן זאל ער צוריק אנפילן די שמן, ווייל ווייל לכאורה פעלט יעצט דערפון ווייל ער האט געלייגט, יא, ס'דארף זיין א, ס'דארף זיין די שיעור, די מינימום שיעור, מסתם פעלט יעצט אין די מינימום שיעור, ויחזור ויתן שמן אחר, ער דארף עס איבערלייגן, יא, וואס איז געשען אויב געלייגט מתן דם פאר מתן בהונות, וואס דארף קודם. ווי אזוי ווערט מתן דם? אויב האט געמאכט מתן בהונות פאר מתן שבע, וואס דארף קודם קומען די מתן שבע נאכדעם דארף קומען די מתן בהונות, איז אויך ימלאנו שמן ויחזור ויתן. מתן בהונות אחר מתן, ויתן מתן בהונות אחר מתן זיין. פיין. ואי אמרת אין מחוסר זמן בו ביום, אמאי יחזור ויתן, מאי דוד דוד. so, איך פארשטיי ס'איז דא א סדר עבודה פון די נזיר, פון די מצורע. so די גמרא אין די הוה אמינא טראכט אז די סדר עבודה לכאורה וואס וואס די וואס האלט צוריק די סדר עבודה אז ס'זאל נישט זיין כשר ווען איך טו עס פארקערט? לכאורה מחוסר זמן. פשט איז, ווען איך לייג די שמן, איז נאכנישט געקומען יעצט די צייט צו לייגן די שמן, איך דארף קודם לייגן די דם. ס'פעלט דא, ס'פעלט דא עפעס א מעשה, איך דארף קודם לייגן די דם, נאכדעם קען איך לייגן די שמן. אויב איך לייג די שמן קודם, איז די שמן געווען א מחוסר זמן. פרעגט די גמרא, וואס גייט מיך אן די מחוסר זמן? ס'איז מחוסר זמן, לבוא ביום, איך גיי באלד לייגן, יא, איך גיי באלד קענען לייגן די שמן נאך איך לייג די דם. so לייג, אויב איך האב געלייגט, אויב, פארשטייט זיך נישט לכתחילה, ווייל די תורה זאגט מיך לכתחילה אז ס'האט א סדר, אבער אויב כ'האב קודם געלייגט ביי mistake די דם, איך האב קודם ביי mistake געלייגט די שמן, okay, באלד באלד וואלסטו ווען געקענט לייגן די שמן, ס'איז אין מחוסר זמן לבו ביום. אמר רב פפא, ניין, שאני הלכות מצורע דכתיבא ביה הויה, דאמר הכתוב זאת תהיה תורת המצורע, תהיה בבשר תהיה. די סדר המצורע איז מעכב מדאורייתא, ס'האט גארנישט מיט די מיט מחוסר זמן, די תורה זאגט מיך אז די סדר המצורע דארף גיין מיט דעם סדר, אז איך בין משנה פון די סדר איז עס פסול. פיין, מתיב רב פפא, פרעגט רב פפא אליינס, הקדים חטאתו לאשמו, ער דארף קודם ברענגען, ביי די מצורע ווייטער דארף ער קודם ברענגען די אשם, נאכדעם ברענגט ער די חטאת, וואס געשענט איך האב געברענגט קודם די חטאת, איז זאל איך נישט לא יהא אחד אחר ממראת בדמה, וואס וואלט געווען א solution, נעם א אנדערע כהן, זאל שטיין און מישן די בלוט דאס זאל נישט ווערן פארטריקענט, און meanwhile זאל ער שנעל גיין ברענגען א אנדערע קרבן די קרבן אשם, יא, און מאכן די קרבן אשם, און נאכדעם וועט ער שפריצן די בלוט, און נאכדעם וועט ער מאכן די קרבן חטאת. און איך זאג אז ס'ארבעט נישט, אלא וואס? אלא תעבור צורתה ותצא לבית השריפה, איך דארף עס פארברענען. ווייל די גאנצע זאך איז פסול. פארוואס די גאנצע זאך פסול? ווייל איך האב עס געברענגט פאר די חטאת. יא, איז ממילא זעה איך וואס? אז עס איז אין מחוסר זמן בו ביום. פארוואס? ווייל איך גיי דיך באלד ברענגען חטאת. פרעגט די גמרא, אמאי קא מותיב רב פפא, ורב פפא הוא דאמר שאני הלכות מצורע דכתיב ביה הוויה. רב פפא אליינס האט מיך פריער געענטפערט די תירוץ אז וואס אז מצורע איז אנדערש, מצורע האט א דאורייתא'דיגע דין ס'דארף זיין על פי סדר. קומט יעצט רב פפא פרעגן א קשיא, ווי ווי קענסטו מיר זאגן אין מחוסר זמן לבו ביום, איך זע ביי די חטאת און אשם פון די מצורע אויב איך בין מקדים איינס פאר די צווייטע איז עס פסול, פארוואס ווייל ס'איז מחוסר זמן, יא און זע איך אז וואס איז אין מחוסר זמן, דו האסט מיך יעצט געזאגט אז ס'איז א דאורייתא, ס'האט גארנישט מיט מחוסר זמן, רב פפא אליינס. אלא רב פפא הכי קא קשיא ליה, אימא הני מילי עבודה, ס'איז זייער גוט אז עבודה איז מעכב די סדר, אבער שחיטה לאו עבודה, שחיטה האט גארנישט מיט עבודה, און ממילא דאס כ'האב גע'שחט'ן די חטאת פאר די אשם, כ'האב נאכנישט געמאכט גארנישט, כ'האב נאכנישט געמאכט קיין זריקה, יא? so די פראבלעם איז נאר די זריקה, די זריקה איז צו מאכן די אשם פארדעם, יא אלא מאי, וואס איז די פראבלעם דא? די פראבלעם דא איז נאר מחוסר זמן, איך קען עס נאכנישט ברענגען פאר כ'האב נישט געברענגט די אשם, און פון דעסטוועגן נאך זעה איך אז ס'איז פסול. שחיטה לאו עבודה, אין מחוסר זמן לבו ביום יהא אחר ממז בדמעה, ולקרב אשם והדר ליקרב חטאת, אלא זה מאי איז מוז זיין אז אין מחוסר זמן לבו ביום. איז פיין, איז רב פפא האט אפגעפרעגט די תירוץ פון אין מחוסר זמן לבו ביום. איז יעצט אזוי, די מימרא פון ריש לקיש גיי איך נישט אפפרעגן. ריש לקיש האט לכתחילה געזאגט אז וואס א מנחת העומר איז כשר לגבי די קמיצה און איך קען עס נאכנישט עסן ביז איך ברענג נישט נאך א מנחת העומר. די גמרא האט געוואלט פארענטפערן וויאזוי האב איך געקענט ברענגען די ערשטע מנחה, וויאזוי קען איך מקריב זיין די קומץ, ס'איז נישט מותר בישראל, נישט מותר בפיך, האט די גמרא געענטפערט אז אין מחוסר זמן לבו ביום. רב פפא האט דא געפרעגט די תירוץ, נישט די גאנצע מימרא פון ריש לקיש, רב פפא האט געפרעגט די תירוץ אין מחוסר זמן לבו ביום. גייט רב פפא ענטפערן א אנדערע תירוץ פארוואס קען איך מקריב זיין די עומר. אלא אמר רב פפא היינו טעמא דריש לקיש דקסבר, האיר מזרח מתיר, דאס איך קען עסן חדש, גלייך די זעכצנטע טאג פון ניסן קען איך עסן חדש. ס'קומט אויף אינדערפרי, די זון שיינט אויף אינדערפרי, יעצט קען איך שוין גלייך עסן חדש. די מצוה איז אז מ'דארף ברענגען עומר קודם. הע? איין second, מדרבנן. וויאזוי? אפילו מ'האט נישט מקריב געווען די עומר. אזוי ווי היינטיגע צייטן. היינטיגע צייטן וויאזוי קען איך עסן חדש? יא? אז די זון שיינט אויף אין ארץ ישראל. יא, אז די זון שיינט אויף קען איך עסן, I mean אפילו חוץ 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 זאכן, but יא, so so די second די זון שיינט אויף קען איך עסן קען איך עסן חדש, יא? איז איז אונז עסן ניין אונז חסידים עסן חדש א רמ"א, ס'איז א אלטע דאס. הא? ניין, וואס הייסט? איך פארשטיי אז די פראבלעם איז ביז דעמאלטס. די נאכט? די איין טאג? ניין, די גאנצע זאך פון די גאנצע spring wheat, פון ווען די ווייץ האט געוואקסן ביז ביז די זעכצנטע פון ניסן. יא. איך האב געמאכט מעהל דערפון, די מעהל איז א פראבלעם. אלא אמר רב פפא, היינו טעמא דריש לקיש דקסבר, האי מזרח מתיר, פיין דרבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו, אפילו בזמן שבית המקדש קיים, האיר מזרח מתיר, יא ס'איז נישט נאר היינטיגע צייטן ווען ס'נישט דא קיין קרבן זאג איך אז האיר מזרח מתיר, אפילו ווען די בית מקדש איז געשטאנען און איך האב געקענט ברענגען די מנחת העומר, איז האיר מותר מזרח, און דאס וואס ס'שטייט אז איך דארף יא ברענגען א א אז איך דארף יא עסן, איך טאר נישט עסן אין שיריה נאכלים, דאס איז למצוה בעלמא, לכתחילה טאר איך נישט עסן די דאס ביז איך ברענג נישט, so ממילא קען איך מקריב זיין די חומץ און מותר בפיך איז נישט קיין פראבלעם, נאר מדרבנן עס איך עס נישט ביז איך ברענג די צווייטע קרבן, זייער גוט. והא דריש לקיש לאו בפירוש איתמר אלא מכללא איתמר, דתניא האבן געלערנט, אין מביאין מנחת ביכורים ומנחת בהמות קודם לעומר, איך קען נישט ברענגען קיין מנחת ביכורים און א מנחת בהמות נסכים, מנחת נסכים, קודם לעומר, פארוואס? ווייל משקה ישראל, יא? ואם הביא? ואם הביא כשר. ואמר רב יצחק, ואמר רב יצחק אמר ריש לקיש, לא שנו אלא בארבעה עשר ובחמשה עשר. אבל בש... I'm sorry, ואם הביא איז פסול. קודם שתים לחם לא הביא משנקרא ביכורים, ואם הביא כשר. ואמר רב יצחק, יא, ס'הייסט, זאגסט ס'פסול די מנחה צו ברענגען פארדעם איז פסול. פאר די שתי לחם איז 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 אויב האט געברענגט בדיעבד איז כשר, יא? קודם שתי לחם לא יביא משום דאיקרי ביכורים ואם הביא איז כשר. ואמר רבי יצחק אמר ריש לקיש לא שנו אלא בארבעה עשר ובחמשה עשר איז פסול, אבל בששה עשר אם הביא כשר, יא אפילו פאר די עומר, אפילו פאר די עומר. יא, איי, וויאזוי קען עס זיין, ס'איז דאך, ס'איז נישט מותר בפיך, אלמא קסבר, האי מזרח מתיר, האי מזרח מתיר, יא, ס'איז, whatever, ס'איז נישט אזוי. לכאורה פון דא נישט א ראיה אז האי מותר מז ווייל איך קען דא איך קען דא ענטפערן אז האי מחוסר זמן לבו ביום. ס'איז נישט משמע פון דא, איך מוז נישט ענטפערן דא די תירוץ האי מזרח מתיר, איך קען ענטפערן האי מחוסר זמן לבו ביום. רב פפא האט נאר אפגעפרעגט, יא ס'איז נישט אזוי, whatever, די גירסא פון די גמרא איז אביסל שווער וויאזוי די וויאזוי איך לערן אלא מכללא איתמר, די מכללא איתמר איז נישט אויף האי מותר מזרח, די מכללא איתמר דאס איז יא. ניין. גיימיר לערנען נאך א קליינע שטיקל. רבא אמר, מנחת העומר שקמצה שלא לשמה, א דריטע שיטה. מנחת העומר שקמצה שלא לשמה, כשרה. ושיריה נאכלין, גאנץ נישט קיין שום פראבלעם, די גאנצע זאך, ס'איז כשר און שיריה נאכלין. ואין צריכה מנחת העומר אחר להתירה, שאין מחשבה מועלת, די מחשבה העלפט נישט, אלא במי שראוי לעבודה, ובדבר הראוי לעבודה, ובמקום הראוי לעבודה, וואס זענען די דריי זאכן? מי שראוי לעבודה, לאפוקי כהן בעל מום, אז א כהן בעל מום קען נישט פסל'ען שלא לשמה, ווייל ער איז נישט ראוי לעבודה, ובדבר הראוי לעבודה, ס'הייסט לאפוקי מנחת העומר, מנחת עבודה הייסט נישט קיין עבודה. אלע מנחות זענען חיטים. די מנחת שעורים, דאס איז עפעס אנ די די דאס הייסט נישט קיין קרבן, ס'איז א אנדערע זאך. די גאנצע מנחת העומר האט א אנדערע דין פון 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 אלע קרבנות. ס'איז נישט בעצם א קרבן. so ממילא ווען דער כהן מאכט שלא לשמה דא קען ער עס נישט פסל'ען. ס'איז פונקט אזוי ווי א כהן בעל מום מאכט שלא לשמה. די כהן בעל מום איז נישט ראוי לעבודה, די מנחה איז נישט ראוי לעבודה. ממילא קען איך נישט פסל'ען די מנחה מיט שלא לשמה. ס'ווערט נישט פסול מיט שלא לשמה. אבי גמ' רמ דלא חזי, פיין, בדבר לא עבודה להפיק מח סומי, דלא חזי היא דחידושי, יא, דלא חזי דחודשי, ובמקום ראוי לעבודה, להפיק נפגם מהמזבח. אז, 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 אה, ס'איז נישט ראוי לעבודה, ווייל ס'איז חדש, ס'איז נאכנישט ראוי, ביז, ביז ער ברענגט נישט, יא, ס'איז נאכנישט, ס'איז נאכנישט ראוי ביז ער ברענגט נישט נאך די קרבן, ער האט נאכנישט געברענגט די קרבן יעצט, ווען ער מאכט די קמיצה, האט ער נאכנישט מתיר געווען חדש. יא? להפיק מח זוימער, די חז חודש, מקום הראוי לעבודה, להפיק נפגם מהמזבח, אז אז דעמאלטס דעמאלטס א פסל'ט נישט שלא לשמה. יא. ניין, נישט די חידוש, די חודש. אה, די חידוש איז אז איך ברענג עס בסדר? אה, okay. אה, okay, okay, okay. יא, יא. Okay. עד כאן.